вал тынад но сыӵе ик дырыд. Светлана Стахеева ӵем гинэ вуэ клуб юртэ, сюлмыз кырӟантэк уг чида. Дышетскемезъя кышномурт режиссёр, клубын кема аръёс ӵоже ужамын. Но кӧня ке ар талэсь азьло мерлыко юрттэт сётон ӧре выжиз. Но клубе дырыз луэ ке, одно пыре. 24 ар пала кырӟасько ни мон. Но сюлмысь уг кошкы со, мар ке но курек-а сюлэм. Сюлэмме усьтӥсько мон та клубын. Кырӟан потӥсько ке, мылкыд ӝутӥське, калыклэсь мылкыдзэ ӝутэме потэ. Клублэн та висъетэзъя уд но малпа, юрт рос-прос выльдон ужез кулэ каре шуыса. Но со синпаян гинэ. Вӧзаз висъетын борддоръёс кузя 20 пала ведраос сыло. Вӧлдытӥсь зор липетэз сяна борддоръёсты выжез коттэ, сисьтэ. Укноос тӧл медаз шула шуыса клеёнкаен шобыртэмын. Лымы дыръя, зор дыръя вань со адӟиське, кытын вия, ву, отчы бызьылӥськом, ведра пуктылӥськом, тазикъёсын бызьылӥськом. Милемлы туж кулэ вал воштыны отоплениемес. Малы ке шуоно, тани милям толалтэ куспын кык пол уже аварийное состояние вал, отоплениетэк кыльылӥм, и арня ӵоже ужам 3-4 градус клубамы вал. Берлозэ татын 25 ар талэсь азьло выльдон ужъёс ортчытӥзы. Соку клубен Валерий Гоголев кивалтӥз. Бӧрысь но та воргорон ик утялтыса возиз юртлэсь липетсэ, ас коньдонзэ жалятэк вошъяны тыршиз шиферзэ но. 25 ар ортчиз ни, шифер сисьме, каждый ар тани вошъяно луэ, 50 висъет мында воштӥм ни, каждый ар пилиське, отчы ветлыны но шурдыт ни. Клубын туж возьмало выльдон ужъёсты. Юртын ужасьёс гинэ уг, 15 пала кружокъёсы, ансамбльёсы, клубъёсы ветлӥсьёс но, концерт учкыны вуисьёс но. Лулчеберетъя элькун министерствоын оскытӥзы, ужъёс туэ кутскозы. Туэ арлы 3 миллион но 100 сюрс, 130 сюрс коньдон висъямын тӥни та объектлы но, соос сюризы федеральной, национальной проектэ, со коньдон татын ни, уведомление сётэмын, келямын ни ёросъёсы, али ортчозы тани вордӥськонысен кутскыса конкурсъёс, кыӵе строительной организациос пыриськозы. Сантехникум клубын бадӟым ужез вормыны кулэ. Липет, шуныт сётон сӧзнэт, укноос, пуконъёс воштоно. Туэ висъям уксё оло нош уз но тырмы, но Владимир Соловьёв оскытӥз, кутскем уж одно пумозяз вуттэмын луоз. Туэ ӧз ке, вуоно арын но ватсаса коньдон висъяны тыршозы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».